Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining umma selleng malebbi, insya Allah pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, nasaba apanginringenna Puang Allah Ta'ala lo pada reddi maneng, nasabari atau pada engka hadere untuk paddupai tanra atturuta lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, melosi ipasisompu bicaratta onna wenniwe ri tujunna bagaimana kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pekkogai carata mappuji lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama puraiwi rirampe inaritu engkaki simata massalawa lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, carata mappuji lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan menjaga warisan yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mewariskan harta kepada kita, tidak mewariskan jabatan, kedudukan kepada kita, tetapi iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mewariskan tiga hal. Engka tellu nasalengekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi warisan yang perlu kita jaga. Yang pertama warisanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu akurangnge. Inarekko carata mappoji ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu nasaba engkata jagaiwi akurangnge. Carata jagaiwi akurangnge, iyanaritu nasaba engkaki simata baca akurangnge. Narampe Nabitta, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Pada bacawi akurangnge, majeppunna akurangnge takkappoi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mancaji pattolong ri tau simata engkaewe bacawi akurangnge. Kemudian narampe gurutta, "Wa ayatan khalidatan lil Mustafa." Iyanahe akurangnge merupakan mukjizat terbesar ri sesena Nabitta. Egana mukjizatna Nabitta, setelah Nabi meninggal, maka mukjizat itu pun hilang. Beda dengan Al-Quran, ero akurangnge lettu makkukkue, yang terdiri dari 6.666 ayat, terdiri dari 30 juz, 114 surah. Itu adalah Al-Quran. Pama biasa tu tauwe naseng, 40 je tu juz itu akurangnge. Ero naseng 40 ewe nasubbu Nabi Muhammad. Ya, kato pemahaman mappakero. Inaro 40, inaro 10 ti nasappa nasaba 30 mi mannessa, nasappa ero 10 ewe nalettu makkukkue de nulle lolongengngi. Gangkanna de nassempajang. Iyapa naseng ulolongengngi, iyapa naseng wassempajang narekko ulolongengngi. Na pekko toni carana melo ilolongeng na de metto gaga. Ya, anu de gaga melo isappa. Jadi pemahaman-pemahaman seperti itu, hadirin yang dimuliakan Allah, ya manenna wedding solangiki idu masellengnge. Padahal iyaro Nabitta tidak mungkin. Memang Al-Quran itu diturunkan hanya 30 juz. Iyami narekko makkedaki mega ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala laingnge yang di luar dari Al-Quran, maka itu benar. Kenapa? Karena ayat itu terbagi dua. Yang pertama ada namanya ayatul qauliyah, ayat qauliyah, inaro akurangnge. Yang kedua adalah ayat kauniyah. Yasengnge ayat kauniyah inaritu tanra-tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala, ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala iya tattalae ri lebo'na tanaewe. Misalnya bulu'e. Mancaji tanra maneng iyaro. Langi'e, tasi'e, mancaji tanra manengngi ri akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Tapi iyami narekko makkeda ero engka subuh itu 10 juz, itu merupakan pemahaman yang salah, ya weddingnge madosaki idi rupa tauwe narekko ya tepperi bangsana iyaro. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi ijagaiwi akurangnge. Ya. Bahkan iyaro batena Nabitta sibawa sahabatna mappakalebbi ri Akorangnge, ketika mereka sakit, maka mereka terlebih dahulu akan membacakan Al-Quran terhadap penyakitnya itu. Seddi riwayat narampe makkeda, engka seddi sahabatna Nabitta naikki balipeng. Purana naikki balipeng, engkani Pangulutta Umar bin Khattab mala uwai najappingengngi, nainappa baca Al-Fatihah tujuh kali. Dengan berkah Al-Fatihah itu, alhamdulillah, Allah memberikan kesembuhan. Nah, jadi, Pak, narekko engka lasa-lasatta, de' namarigaga tu yabburang Akorangnge ri jappi-japping aleta. Iyaro riolo tauwe najokkai to fanritewe untuk majjappi uwai. Magi najokka tauwe ri to fanritewe, nasaba memang Akorangnge, kata Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmah." Al-Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di samping menjadi rahmat, juga menjadi obat. Mancaji pabbure. Ya. Mabiasa midi siabu motoki baca, tapi de'pa nasau lasatta. Ya. Iyaro Nabitta secara spontan ko malasai, nabaca Akorangnge, najappi alena, langsung sembuh. Bedanya dengan kita, mabiasa iyaro siabu motoki baca Al-Fatihah, baca Akorangnge, tetapi cepat aja. Alasannya kenapa? Nasaba iyaro idi mabiasa ladde, iyepa naibaca Akorangnge narekko pole silasai. Ya, contoh, narekko tengnga benni silalena, majana seddi, pappeneddinna metaui, nappa nabaca ayat kursi. Narekko mallalengngi tengnga benni silalena nametauki setangnge, nabaca ayat kursi. Iyepa nabaca ayat kursi narekko metauki setangnge. Jadi narekko meloki nafabbarakkakeng Puang Allah Ta'ala iyaro Akorangnge, assosso ribaca iyaro. Makanya Nabi mengatakan amal yang paling baik adalah amal yang sekalipun dilakukan sedikit tetapi secara terus-menerus. Ya, namuni tellu ayat, eppa ayat, sesso, tapi senantiasa kita lakukan setiap hari. Nah, ini yang pertama, warisan Rasulullah itu adalah Al-Quran. Kembalilah kepada Al-Quran ketika ada masalah yang dihadapi ri lalenna atuo-tuongetta. Nasaba magai, pada toni tu narekko melliki motoro. Narekko to melli motoro, motoro Cina, ya mesti peraturanna Cina ripake. Melliki motoro Jepang, buatan Jepang, mesti iyaro aturanna iyaro motoro Jepang mebbui. Ya, nasaba narekko makkeda Cinaewe motoro Cina yelli makkeda liseki bensin na uwai lisekengi, mogo itu. Mesti mogo. Maka motoro idi nasaba Puang Allah Ta'ala pancajiki, maka aturan dan kehidupan kita itu harus diatur oleh Al-Quran. Nah, maka cobalah membuka Al-Quran bukan hanya membaca ayatnya, tetapi coba-coba buka iro bettuanna barangka ripahang pole ri Akorangnge. Ini yang pertama. Yang kedua, warisan Rasulullah itu adalah sunnah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sunnah kepada kita, termasuk sunnah Nabitta riaccueriwi ampe kedona Nabitta. Contoh ya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna kehidupanna rumah tanggana, makkeda pangulutta Zaid bin Sabit, 10 ka naseng taung sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nengka wengkalinga Nabitta mannoko-noko ri lalenna bolae. De nengka wita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naddempereng agagaewe. Bettuanna ada, iyaro Nabitta memang mappunnaiwi ampe-ampe madeceng. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," kata Nabi. Majeppunna iya yutusuka untuk padecengiwi ampe kedona rupa tauwe. Nah, contoh kecil, iyaro Nabitta narekko nolli benena, dia itu memanggil dengan panggilan yang mesra, "Ya Humairah." Apa, nolli benena Nabitta riasengnge pangulutta Aisyah dengan panggilan "Ya Humairah", artinya wahai yang pipinya kemerah-merahan. Nah, de nafada idi, yakko mabolong benenta, "Oh, bolong." Ya. Narekko monyongngi, makkeda, "Oh, monyong." Wa, de nawedding. Panggillah istri itu dengan panggilan yang baik, sekalipun sebenarnya tidak sesuai dengan kenyataan. Makkeda, "We, ndi pede malolo ko sedding. Dua ni eppomu maneng ka pede malolo ko wita. Buttinna malolo ko, mappammula ni dege simmu." Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, bettuanna ada itu makkunraie onronna iganti-ganti. Memang itu makkunraie memang asalta mappakkuro de nu diribelle. Ya. Tidak apa-apa dengan demikian, ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memanggil istrinya dengan panggilan yang baik. Musyawarah, kira-kira makkeda agaro wolliraki, narekko wolliki, simata manyameng pappeneddita. Begitu Rasul menjaga yang namanya akhlak. Apalagi riasengnge abbali bolangeng Nabitta. Apalagi bermasyarakat, pemimpin Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makessing ladde. Jangankan, tennia bawang sellengnge mengakui. Nabi itu digelar dengan istilah Al-Amin. Yasengnge Al-Amin to lempu'e. Namo kafere'e, sellai to Al-Amin. Ya. Makanya kita bilang, ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa dari zaman jahiliyah ke zaman yang terang benderang dengan mengenal Islam. Nah, sekarang pertanyaannya, magiro riolo Arab Quraisy e dikenal dengan zaman jahiliyah? Narekko ifabbettuang bahasa Arab iyaro jahiliyah, jahlon artinya bodoh, to tongko. Matongko memang garo iyaro bangsa Arab e nariaseng zaman jahiliyah? Nakkeda de, bahkan narekko iritai dari segi ilmu pengetahuan, iyaro bangsa Quraisy e macca. Bahkan mega bangsa Quraisy, mega Arab riakka mancaji hakim. Narekko yakka mancaji hakim te mesti macca. Tetapi ritellai zaman jahiliyah, nasaba magai? Nasaba naissengngi abotorengnge harangngi, napegau matoi. Nissengngi enungeng mappewaju harangngi, napegau matoi. Nissengngi maccandoleng-dolengnge harangngi, napegau matoi. Narekko melosi itelusuri makkukkue keadaanna idi umma sellengnge, ternyata zaman jahiliyah yang pernah terjadi pada masa Nabi, mappamulasi makkukkue zaman modern. Terjadilah zaman jahiliyah modern. Iyaro engkewe napegau bangsa Arab Quraisy sehingga dikenal zaman jahiliyah, napegau manetto te makkukkue. Contoh ya. Narekko mappabbottingi tauwe, mappabboto toi. Ya. Narekko mappabbottingi tauwe, maccandoleng-doleng toi. Narekko mappabbottingi tauwe, mega to maroca. Ya, bahkan makkukkue iyaro riolo ketika wanita lahir baru dikubur hidup-hidup. Iya makkukkue depa biasa najaji, tappa iyununi. Ya, depa najaji. Nasaba engka to je istilahna tauwe bibit unggul. Ya, yasengnge bibit unggul nampe 30 purana botting, jaji si anakna. Nasengnge bibit unggul, pencangkokan. Ya. Padahal tennia bibit unggul. Hadirin yang dimuliakan Allah. Sehingga ini namanya zaman jahiliyah, talle maneng si. Riolo Arab Quraisy narekko minungi inungeng mappewaju, makkedami te khamar, istilahnya khamar. Makkukkue mega laddanna rupanna. Engkani ballo'e, engkani topi miringnge. Ya, engkani catti kusse, nasaba makkeda topi miring, narekko inungi mesti mancaji topi miringki. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah, talle maneng ro makkukkue, zaman jahiliyah modern. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, narekko meloki maccue ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijagaini ro sunnahna. Pakessingi pakkasiwiatta, ipakessingi ampe kedota. Kemudian yang ketiga, warisanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ulama atau panritewe. Narampe Nabitta, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha." Engka matu sewa wettu takkappo ri ummakku, yafirruna minal ulama, nabelaiwi to panritewe, wal fuqaha, nennia ahli fikihwe. Mappammulani makkukkue maega to mabela ri to panritata. Aga naseng Nabitta, nanigi-nigi to mabela ri to panritewe, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan tiga musibah. Yang pertama, musibah pertama adalah Allah mencabut berkah dari rezeki yang Allah berikan. Narekko mabelaki ri to panritewe, nacabui Puang Allah Ta'ala barakka'na dalle engkewe nawerekki. Narekko to mabbicara barakka, makkedaki to namuni cedde narekko mabbarakka mui. Nabuktikan anre gurutta, narekko meloki mita riasengnge abbarakkakeng, taitawi bembe'e sibawa asue. Ya, apalagi kampota mega asu. Kalau maneng kasujangan. Iyaro bembe'e sibawa asuewe nacontohkan anre gurutta riasengnge abbarakkakeng, esso-essoro yengkalinga tai makkeda maggere bembe. Mappenri toja, maggere bembe, menri bola baru, maggere bembe, mappabotting, maggere bembe. Engka acara maggere bembe. Na de nengka ni engkalinga makkeda iyaro bembe cappu. De nengka. Sementara nasa asuewe de nengka ni engkalinga nasaki kampota makkeda yanu maggere bembe, melo maggere asu, melo mappenre toja. Yanu maggere asu melo mappabotting de nengka. Tapi magi ro asuewe semakin hari akan semakin hilang. Akkoniro naseng contona, narekko dalle mabbarakka, semakin hari itu semakin bertambah. Cedde pakkitata, tapi ero Puang Allah Ta'ala napancaji mega nasaba magai pole ri akkegunana iyaro dalle engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala. Mabiasa mega di iperikanto tapi de semakkeda aga ji ellona nacappu. Tapi biasa ceddemi tappa mabbarakka, makkeguna. Aino riaseng mabbarakka. Ya, bettuanna ada nasanre gurutta, narekko meloki sappa riasengnge dalle, aja tasappai amegangenna. tetapi sappai abbarakkakenna, narekko tuji carata poliangngi yasengnge dalle, poleni nasengnge to panritata, nawerekki barakka Puang Allah Ta'ala, nennia natambeng tokki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, musibah nawerekki Puang Allah Ta'ala, Allah akan menjadikan kepada orang tersebut sebagai penguasa yang zalim. Nawerekki Puang Allah Ta'ala to mapparenta iye weddingnge maggo bawang, narekko ibelai to panritewe. Nah, sehingga makkedani anre gurutta, narekko meloki makessing akhiratta, addeppeki ri to panritewe. Neka narekko meloki makessing akkalinotta, addeppeki ri to mapparentewe. Jadi aja tabenci to mapparentewe, makkotoparo aja tabenciwi to panritewe. Saba narekko tabenci to panritewe, mabelaki pole ri akhera. Makkotoparo narekko tabenci to mapparentewe, mabelaki ri lino. Sikenna po iye duewe. Pa makkotoro keadaangnge, asal mabelaki to panrite maressa pappeneddingnge. Nasaba mage segalanya sekarang ini persuratan. Nah, ero persuratangnge mesti ke pemerintah. Jadi makkeda anre gurutta, narekko meloko makessing linomu, aja mubenciwi to mapparentae. Narekko meloko makessing akhiratmu, aja mubenciwi to panritewe. Yang ketiga, Puang Allah Ta'ala akan memberikan kepada orang yang membenci ulama itu aga nawerekki. Iyanaritu Allah akan memberikan musibah terhadap daerah itu. Nah, makanya narekko engka to panrita, tapakalebbi panritewe. Ya, aga riaseng to panrita, iyanaritu to engkewe mappunne paddissengeng matanre, nennia napegoi anu engkewe nisseng. Nah, abu tu makkuke mega, paccarama mi mega. Ya, bangsana iya paccarama mi. Nah, nasaba ero matu paccaramaewe wettunna mammeraja Nabitta, naita biro engka golongan rigunci-gunci timunna. Makkutanani Nabitta, "Eh Jibril, akkalarapangeng aga ero maneng rigunci-gunci lilana?" Makkedani Jibril, "Eh Muhammad, iyanaro akkalarapangenna atammu simata mappangajae na de napegau'i." Nah, jadi itu ustaz e, Pak, engka metu tu paccallanna matu. Ya, tasengammani makkeda ustaz e bebas dari api neraka, de. Anu nisseng lebbi pa nasaba magi gonci-gonci lilana, narekko napangajari tauwe, alena de napegau'i. Ya, oleh karena itu, iyaro appangajarangnge akkue, mega sawedding upau, tetapi iyatonaro yolo ipegau'e, iyapparengerang. Nasaba bahaya paccallanna Puang Allah Ta'ala narekko idi pangajari tauwe, nedi napegau, de napegau. Hadirin yang dimuliakan Allah. Iyana telluewe warisanna Nabitta, yang pertama Al-Quran, yang kedua sunnana Nabitta, yang ketiga to panritewe. Iyanahe narekko engkaki jagaiwi warisanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyana napakkelori Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nasa Nabitta, "Nigi-nigi pojika, majeppu sibawaka matu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Mamari Puang Allah Ta'ala nagolongkaki sebagai manusia yang mencintai kepada Rasulullah, sehingga matu engkaki napasibawa Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.